Canal Vɩɩm Koɛɛ television wã gɛtba la yãmb sẽn kelga tõnd LVD bãn wogda zug wakat kõnga d pʋʋsda yãmba ne woto wẽnde yaa losrem la zu-noog sẽn kõt tɩ d na le paam sõs-kãngã sẽn yaa kaset vẽnegr sõsga tɩ yãmb fãa tõnd fãa tõe n paam Wẽnnaam barka tɩ yaa wakate d sẽn sõsd neede d tẽeb ba rãmba tẽeb yaab rãmb sẽn deng tõnd tẽebã taoora b tara bũmb wʋsg tõnd yĩnga rẽ d kotame tɩ Wẽnnaam sõnga tɩ d pɩʋʋg wakat sõng pʋga. Papa, d na lebg n paama yãmb zãmsga école biblique sa 1968 la zãmsga saab loogr poore yãmb tɩ sɩnga tʋʋmde yaa yɛla yãmb sɩng Wẽnnaam tʋʋmda yaa wẽndo bogro la y maan stage yaool na maane wẽndo. Mam yeela yãmb tɩ tõnd école sã sẽn 68 ans mam kɩta mam pa be n sõng ne sebrã tʋʋmde hal tɩ ta 1978 n tʋg tɩ yʋʋm piiga la m pa nag bagre n sõng ne sebrã lebgr tʋʋmdã 68 masã la mam yaool n kẽng zũngu n tɩ yẽbg wẽnd-doogã mam ket n bee be hal tɩ ta rũnnã. La kẽng zũng n tɩ yẽbg wẽnd-doogã. Ok, barka d bãnga zĩ-kõngo weerã yĩng kɩtame tɩ d na n kẽng tao-tao tɩ a papa yãmb yeelame tɩ yãmb tʋʋmda sɩngr yãmb tɩ sɩnga zũngu bõe yĩnga tɩ zũnga yãmb rogmã tẽnga yãmb pa sɩng zĩiga taaba n na n tɩ sɩng y tʋʋmda zũngu. Bon, mam sẽn tɩ sɩng zũngã raka na n yɩ naana ye bala pasteur ning sẽn sõnga tɩ mam kẽng école biblique ra ratame tɩ mam kẽng Sapone dɩ tɩ b pakda wẽnd-doobe tɩ bãmb da rat tɩ mam kẽng be tɩ pasteur Daniel Kõn-paoog dãmba ne nasaar dãmb kẽere ra rat tɩ mam kẽng librairie tʋʋmdã sã sẽb mam kẽng librairie ma sẽm zoe n tʋm sɛba tʋʋm Wẽnnaam lebgra poorẽ wã la zĩisa taab woto la masã Wẽnnaam ninga mam togsgẽ wã tɩ m kẽng zũngu tɩ la b sẽn ning mam togsgẽ wã yaa bũmb yiibu la b ning ya b ninga mam togsgẽ wã tɩ m kẽng zũngu n tɩ pak wẽnd-doogo togs neb a Zeezi koɛɛga yiibã b ninga mam togsgẽ wã tɩ m kẽng zũngu n tɩ sõng zũng rãmba tɩ tẽngã développer. Yaa yɩ so-kõngã yãab kõngo n ket yãmb na n tɩ sɩng zũngã. Yaa woto. Ok, la d sẽn taa korengã sɩngrã b reega yãmb wãn-wãna rẽ yĩnga tẽedbã paoong yɩɩ nana tẽngã rãmb deega korenga wãn-wãna baa ne sẽn yaa yãmb tẽmsgrã. Yãmb mime tɩ wakat kẽere tɩ dagdg zĩig la tʋʋmd yaa toog n yɩɩda la mam sẽn na n kẽngã mam maana wa m soosame n kẽnge bala mam tɩ yeela zorg soolmã rãmba tɩ mam dat n waa zũngu la m datame tɩ bãmb tɩ kos zĩigã la b ra sak n yeel tɩ yaa maam n dat n wa ye tɩ soolmã rãmb kẽnge n tɩg n kos zĩigã tɩ b kõb zĩigã tɩ b lebg n togs maam tɩ b kõ zĩigã n wilg maam zĩigã tɩ mam yaool n wa tɩ yã naabã n wilg tɩ yaa maam la soolmã rãmb sẽn dat n tʋm tɩ wa zĩnd ka wã rɩ tɩ mam yaoo yee n zĩnd na-yirã tɩ mam togsmã sẽm yaa zĩig ning biiga tɩ yetɩ fo yaa Matiyas kẽem la tɩ b ree maam woto la mam pa yã noms wʋsg yaa sɩda tɩ nebã b ka kẽ korengã ye bala b ka kẽ korengã wʋsg ye wa mam sẽn da rata ye la baoosgo d paama yembr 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 yembre tɩ wẽnd-doogã lebg tẽedba la sẽn nams maam yaa sẽn ka kẽ korengã wʋsg wa mam sẽn da rata yẽ soaba n yɩ mam nomsg bala sãn ka rees n ketã ayo nomsg ka zĩnd ye yaa sɩd tɩ tõnd sẽn ta yʋʋmdã saa ka ne tõnd sẽn bʋd ki wã d ka kẽbg bũmbu tõnd sẽn sel zẽero d ka yãk bũmbu la. Ka wa mam yam n tɩ yaa makr ye, mam yamẽ wã yaa bũmb sẽn yaa naturel ye. Bala ka maam m ye pʋʋr la saag sẽn ka ni wã, baa sẽn ka b tẽedbã fãa pʋʋgẽ saag ka ni ye. Ka maam m ye bõn-yoor la sẽn sãama ye, dall mam pa gãd yã wã tɩ yaa toog ye. Ayo, tõnd kell n maana tẽeb ne Wẽnnaam, bala tɩ Wẽnnaam sõngdo tɩ d kell kẽng taoor ne wẽnd-doogã pakre tɩ wẽnd-doogã be rũnnã. D'accord, ok. N na n pʋʋsɩ la bark wʋsgo b tẽegda Canal Vɩɩm Koe Getba tɩ yaa d baaba pasteur Kabore Eli sẽn yaa zũng wẽnd-doogã pasɛɛre, tɩ tẽegd tɩ bãmb segenda vʋʋsem yaa rẽ fãa tɩ sõsd nebã tɩ d na n bãng tʋʋmdã sɩngre sẽn yɩ to-to, tɩ d fãa tõe n bãng tɩ d fãa sõngre tẽebã sõngr yĩnga. Rẽ d na n basame tɩ vʋʋs bilfu, tɩ Wẽnnaam sõng tɩ kamba lagm n beed sʋka d na n bõsa biiga yembre tɩ b tõe n kõ tõnd kaseto. Yãmb me sẽn zĩnd ne papa, b buubã yãmb tẽebã pʋga, yãmb sẽn yãnda sõngr wʋsgo zu-noog ning yãmb sẽn paamã, tɩ d nebã taab ka paam woto ye. Yãmb tara wala bõe kaseto yãmb sẽn bãnga papa ne mama tɩ b zã yãmb tɩ yaa bõnd sã tɩ ta woto? Y tara bõe kaset n kẽ neb tʋʋmda la b vɩɩmã sẽn sõng yãmba n tõe n kõdo yʋʋra? Célestine Kabori. Yãmb yaa kamba wãn soaba? Pipi. Yãmb la bika sẽn, ok. En tout cas, hal tɩ taka mam sũur yaa noog, bala papa ne mama wuuba tõnd n wilg tõnd a Jésus Christ bii sẽn tog n vɩɩm to-to, kɩtame tɩ hal rũnnã a yãagda tõndo, b zãmsa tõnd me tɩ tõnd ka tog n yɩ kʋɩɩm dãmb ye, ned fãa tog n modgame n tʋme. M ma me yeela tõndo tɩ tõnd tʋmd n zemsa rɩɩbo, fo sã yaa kʋɩɩma, fo ka tog n dɩ. Kʋɩɩmã kalem dat nug n getẽ, nebã taabã rɩ zĩig getẽ. Donc tʋʋm ninsã b sẽn da tʋmdã, tõnd da tʋmda tʋʋm bãmb me. Wẽnnaamã tʋgem me tõnd sẽn wa n kẽng zũng paalmã, tõnd n da yaa fãa bala. Kam ninsã sẽn wat n kot b sugrã, tõnd n zãmsd b biig tẽ wã tɩ bãmb me bãngdẽ. Fo ka tɩ n yet tɩ kʋɩɩmba kʋɩɩm tar foom tɩ fo ka sã n yaa zãmsgã raar ye, yaa tɩlɛ tɩ fo yɩ n zãms kambã. Tõnd sẽn le yãnd d baaba rãmbã ne b ma momsgo, b bee ne taab wakat fãa hal tɩ ta rũnnã, yaa pʋgẽ taab n gilgde. Ah oui. Ges koy. La b le sõngda nebã kam wʋsg la b reeg n kẽes école tɩ rũnna tɩ b tʋmda baa sẽn neb lebg nin-kẽemsã yĩm sãntrã kamba tãab la b zoe ning be. Tõnd mengã yaa n da yeelame tɩ b yaa n yɛɛme b base tɩ be tɩ tõnd da sãam bãmb Wẽnnaam tʋʋme. Donc kamba tãabã be be rũnnã n karemdẽ fãa yaa tẽebã kambã na yɩ tẽeb puisque ka tẽedb kam ye na yɩl n tɩ kambã paam n bãng Wẽnnaam. Donc en tout cas, mam tɩ n yeelame tɩ b yaa momsg n kõt tõndo. Yaa mama sõngo, yãmb me ratame tɩ y kãadmã pʋga bɩ Wẽnnaam yãa yãmb tɩ tõog n vɩɩmde ne y zagsã rãmba wa papa la a mama kaseta. Ok, yaa sõma wʋsgo la b sẽn zã yãmba fãa ka tõe n sõdg ye la yãmb rũnnã yãmb tʋʋmd yaa bõe? Yaa sɩd tɩ bãmb me wilge tʋʋm nins b sẽn tʋmde, d na n wa tɩ bãngame la yãmb Wẽnnaam barka pʋga, yãmb tʋʋm yaa bõe, yãmb nug tʋʋm yaa bõe? Mam yaa comptable. Ges koe. Oh, yãmb yaa ligd sõat bɩ yaa ligd gũudã bɩ ligd naab la tõe n yeel bark Wẽnnaam. Ayo, yaa sõma wʋsgo, d mim tɩ d pa tõe n sõdge fãa la yãmb goma nebã taabã fãa yʋʋr yĩnga, la d kotame tɩ Wẽnnaam bark ning sẽn yãaga papa ne mama wã yãa yãmb fãa la yãag tõndo, tɩ tõnd me tõog n dɩk mama kõnga t'a yaa mamsg sẽn tar bark wʋsgo. Pa ralla d na n leb n wa yãmb nengẽ zẽng sẽn pa tẽebã yelle. Yãmb yeelame tɩ yãmb datame n wa sõnge tẽngã ne yidgrã yelle. Yaa bõe tʋʋm la yãmb tõog n yɩ sabab, kaorengã sẽn yɩ sabaabo n yɩ sore tɩ yidgr sõng tõe n wa zũng soolmã? Yaa bõe la yãmb tar n tõe n kõ tõndo y sɩngr sã tɩ ta woto? N da wilga yãmb poorẽ wã tɩ mam sẽn wa n na n kẽng école biblique, rɩ tɩ mam yaa commerçant. La mam sẽn tɩ ta école biblique, Wẽnnaam kɩta mam bãnge tɩ m ka tʋg n lebg n wa zĩnd wogdgo ye. La mam tagsame, mam sãn ka na n wa le wa zĩnd wogdgo, yaa bõe la mam na n tʋm n dɩ tɩ m kos Wẽnnaam tɩ b sõngma tɩ m bãng m sẽn na n maan to-to n tõog tɩ bãmb sẽn wa yaa zĩig ning la m kẽng yaa bɩ m tõe n tɩ tʋm ne la m dɩtẽ. Rall Wẽnnaam dɩka zẽed maooneg togsgo n ning mam yam wã tɩ sẽn deng école biblique yiibã, mam zoe n sɩnga zẽed. Yaa kũun sẽn welg toore. M zoe n sɩnga zẽed maoonego tɩ baa mam sẽn wa n tʋmde Wẽnnaam sebrã tʋʋmdã, mam ket n tʋmda Wẽnnaam sebrã tʋʋmde la m maan zẽedã n na yɩlga tɩ zĩnd vʋʋse togsg ra wa kẽma tɩ m wa tɩ ka tõog n maan tʋʋm ninga n maanda ye. Rall Wẽnnaam kell n sõngame tɩ mam kell n tall zẽedã woto tɩ mam sẽn wa n na n kẽng zũngã, mam tɩg n sɩnga zẽedã maooneg be tɩ yɩ sababo tɩ mam tõog n kos tɩ ODE rãmbã wa maan barage zũngu, barage sẽn yaa bedr zũngu, tɩ yãmb sãn ta zũng rũnnã, yãmb sã n kẽ neb sẽn maan zẽedã tõe a tusa yi. Tala yãmb sabaabo la zũng baraza sẽn be wã neb n ta tuso. Sẽn tõe n ta tusa yi wala yɩɩd woto menga. Bala yãmb sãn ta zĩis kẽere nebã tɛɛ koomã n kẽ b ka maasẽ wã ragsa ne woto, bala n maan zẽedo tɩ la yaa baraasã maasem yĩnga. D'accord. Yãmb zagdẽ pʋga sã na n bãng yãmb zagdẽ, bala m sã n wa gomd zagd n bɩ zẽed maanego, tõnd sẽn zoeed ne yaa kʋm vãado, yaa tomato, yãmb zagdẽ wã yaa bõe la tõe n yãnd beene? Rũnnã, bon, mam yeela yãmb tɩ mam wakat fãa mam tagsda taoor yelle. Rall mam sẽn wa mik tɩ mam lebgd nin-kẽemã, tɩ nin-kẽem ka tõe n tʋm zẽedã, mam seda tɩɩse, dɩka zẽedã zĩigã send tɩɩs bilf bilfu, send bilf bilfu. M sela mangue rãmba, citron rãmba, orange rãmba, tangelo rãmba, goyave rãmba la tɩɩs buud fãa woto tɩ rũnnã a sẽn be wã a sekda tõnd dɩɩbo. Yaa hectare rãmba? A yaa hectare ye bala, la Wẽnnaam barka yĩnga a yɩɩd hectare dãmba. Ges-koe ayo, yaa Wẽnnaam bark pʋʋsg sɩd-sɩda. La tʋʋmã fãa pʋga, d sõsga nan ka sala rabda saabo. D sã n ges sɩd yaa tʋʋm kãsemse, yãmb sã n yɩ sor tɩ neb sẽn ta baa rag n zems neb kaoog me n ka nana ye, pa sokd n tar neb tusa yi n tõe n tʋm n dilg b zagse la b zãb buud la b kɩt tɩ tẽngã tõe n sɩd paam yidig sõngo. Yãmb paama wala waoor kũun bɩ tʋʋmdã pʋga? Kooba yel woto wã, nebã fãa sẽn wa n get wã wa n boola maam n maan décorer, boola maam n décorer laoongã me pʋg mam sẽn be wã 2019 pʋga, laoongã boola maam n maan certificat de reconnaissance n kõma. D'accord. D na n pʋʋsɩ la bar kʋsgo sagla nins la zãmsg ning sẽn kõta kẽngda tao tɩ d paama mama yãmb yãaga d baaba wã tʋʋmdã pʋga, hal sẽn deng b école biblique kẽnde, école biblique pʋga b sẽn lebg na n tɩ sɩng tʋʋmdã zũngu hal tɩ ta woto Wẽnnaam sẽn sõnge tɩ b na n kẽ vʋʋsg sullã pʋga. Yãmb tõe n kõd la bõe kaseto yãmb sẽn sɩd yãagd baaba wã ne tʋʋmdã, bala na yɩ kaseto tɩ tʋʋm-tʋʋm pʋgsa sẽn na n be tʋʋmdã pʋga me tõe n paame? Kaset woto n yãage Wẽnnaam tʋm-tʋmdbã tʋʋmdã pʋgã. Yãmb tõe n kõ tõnd bõe kaseto? D mim tɩ yãmb seka tood la namsg buud toor-toor, la yãmb kell yaasa kãnkãe n sõngd baaba wã ne tʋʋmda. D tarame kaset n tõe n kõ. N tõe n yel bũmb bala yaa tɩ ned fãa sã n bãng tɩ Wẽnnaam yaa pãng soaba, la bãmb pa makd bũmb n kʋʋm. Yaa sɩd. Tɩ fo rɩk f teegrã n ning bãmb bala, b na n yãag f lame bũmb fãa pʋgã, tɩ tʋʋda yẽ tõnd pa tõe n pa paama ye, la yẽ ka tʋg n gɩdg tõnd tɩ d ka tõog n sak Wẽnnaam noorã ye. Dẽ wã ned ning fãa sẽn dat n paama tõogre rallame t'a bãng tɩ sã n dɩka meng zãng ning Wẽnnaam nugẽ bala, bas n wa yaa bũmb ninga Wẽnnaam na n sõnga lame t'a tõoge. Yaa sɩd. Ok, b yeelame tɩ sã n dat n na n gõ 70 rasaara yen tõe la neb koabga ra la ned fãa ne rasaara. Yaa yãmb n sɩnga tɩ luglg Kirist tũn pogsã sul zorg soolmã tʋʋmda zĩ-bʋg n yɩ toogo tɩ yãnd Wẽnnaam nugu, zĩ-bʋg n yɩ nana tɩ Wẽnnaam yãag yã t'a yaa kaset tɩ pʋʋsg Wẽnnaam barka. Kirist n tʋm pʋgsã luglgã a wakatã a sɩd yɩ toogo, bala wakat kãng tɩ ligdã raka be yɩɩl n paam n wa wogd n wa kelg gomd n kẽ kuila a ka yɩ naana ye. Ka tõe n ta weef n wala. Ka tõe n ta weef n wa ye. La wa masem da yeela zaka soab yãagame tɩ mam mi n yeel pagba ned sã n rat n yɩ Kirist tʋm-tʋʋm pʋg taoor soaba t'a zak soab sãn ka na n yãaga ra la a basɛ tɩ ka rẽ ka na n tõog ye. Est ce que Rẽnd wakat fãa bãmb n dɩkd maam n yɛk sora tɩ mam kẽ mobilli la bãmb mam sãn na n le bala wakat n da be tɩ yaa tɩ la tɩ mobillã ka tat zũng ye, yaa rɩk n dabd pʋɩ-tẽng bɩ kug pɛɛ tɩ fo tar tord n sigi. Bãmb n segd maam n dɩke wala b yãag maam n kẽnge la kambã me sẽn zĩ wã sẽn zẽa kada wala ada wã yaa bãmb me yãaga maam wakat tẽere mam sã n wa yaa bãmb me n dɩkd maam n gilgde sõngd n tɩ bũmb fãa. Rẽ tõnd sɩd tẽmba la wakatã la Wẽnnaam sõngr yĩnga d tõogame t'a ket n be rũnã tɩ Kirist n tʋm pʋgs ket n kẽngd taoore. Yaa sɩda tɩ mo yetɩ rog bi-koɛɛng sõs bũn-koɛɛng. Yaa sɩda. Yãmb sũ-noog ne y kamba. B sũurã yaa noog wʋsgo, bala tõnd wa n na n kẽnga tɩ ada yaa sɩ-sɩlga, tõnd wa n na n kẽng zũngã. Kãsmã wa. Sẽn zẽa kɩrenga. N yee. La tõnd zĩnd be wogd tõnd wogd ka tõnd ka mi yɩɩnd f yembre la sã n ta zorg sẽn tudã ned yɩɩn la a ye. Yõ me ka gom ne pɔg sɩda. Ayo, bãmb tẽng bãmb fẽnega be wa ned yɩ la tõnd ka wã yaa tɩ la fo tara soakda t'a a yɩɩne Wẽnd mam da tɩ mam da be nag bãngr yɩɩne wã mam wa kẽnga ba Makuka a Michel Ouedraogo leb président wã Makuk n da sokd mam tɩ mam yɩɩne la yɩ tɩ la tɩ mam deng n yɩɩn ne ada. Yãmb yiibã. Zãmsa tɩ mam yẽ tõe n yɩ tɩ mam soke wala yẽ yɩ tɩ mam soke la yẽ sẽn wa n karemd n loogd wã mam ne ada la mam da yeela yõ yẽ yãagame sã tɩ kaoos wʋsgo tɩ tõnd sãn da yɩɩne ka ne wa ned ne a bii. Yɩ-yɩɩnd bala. Wa sẽn mi yetɩ rog noga Wẽnnaam kũuna, Wẽnnaam kõ yãmb kũuna n loog ne kambã fãa tɩ yaa sõma. Ok, sẽn deng tɩ d na n wa tɩ paama papa n kelg bũmb taab la d wa baase tõnd pa ra tɩ a yɩ gomd woto ye, a yɩ vẽeneg tɩ kelgdbã la gɛtbã yãnde yãmb ne biiga kõ tõnd yɩllɛ bɩ yaa yãmb ne papa nan kõd yɩlla yɩlla. Yaa tõnd wa n tɩ ta wã sẽn da yaa koe-moonegã mam da nong n yɩɩnda koe-mooneg yelle. Ayo, koɛ ka be tõnd sẽn data bala tõnd fe n paam yãmb yɩɩla n kelge tɩ na n sõngd la. Rẽnd wẽnd-doogẽ wã a wala sẽn yaa bũmb ning sẽn maan fãa mam nong n yɩɩnda koe-mooneg yelle. La mam sẽn da nong yeel ninga yaa nebã na wa n bãnge, nebã na wa n bãnge yaoolem daare, nebã na wa n bãnge yaa nebã na wa n bãng la sor n ka sẽn kolgd ye. Sor me zĩnd la tõog n kõ sãn be weoog n gilem ne na maana wãna tõog n tã yɛse maneg n yɩɩle soakda la bʋgo aya oke meng n sok. Nebã na wa n bãnge, nebã na wa n bãnge yaoolem daare, nebã na wa n bãnge yaa tẽng nin-kẽem na wa n bãng la sor n ka sẽn kolgde. Na wa n bãnge. Nebã na wa n bãnge, nebã na wa n bãnge yaoolem daare, nebã na wa n bãnge, nebã na wa n bãng la sor n ka sẽn kolgd ye. Nebã na wa n bãnge, nebã na wa n bãnge yaoolem daara, nebã na wa n bãnge tẽng nin-kẽem na wa n bãng la sor n ka sẽn kolgd ye. Na wa n bãnge, nebã na wa n bãnge yaoolem daare, nebã na wa n bãnge, nebã na wa n bãng la sor n ka sẽn kolgd ye. Kom-biise na wa n bãnge, pʋg-sɛdba na wa n bãng yaa yaoolem daare, yãmb na wa n bãng yaa nin-yoaadb na wa n bãng la sor n ka sẽn kolgd ye. Nebã na wa n bãnge, nebã na wa n bãnge yaoolem daare, nebã na wa n bãnge yaa nebã na wa n bãng la sor n ka sẽn kolgd ye. Bark Wẽnnaam, tõnd sẽn pa paama wakat wã n kelga yaa ralla profet moamã sã tõnd me paame a mama rãmb koe-noodã n kelg tɩ bar wʋsgo n gee kambã na n modgame yaa tɩ yãmb paama maan kasɛte koɛɛga yaa nola ba tɩ wa pa woto ye. Bark Wẽnnaam, Wẽnna paase pãnga tɩ ket n beel sɛɛg tɩ d wat n paam sagl nooda woto d sõsga kolga saabo. Papa, tõnd miime tɩ gãnzurg soolmã zũng yãmb sẽn be wã, yãmb sõnga tẽngã rãmb wʋsgo, yãmb sõngame tɩ b tʋmd n yidgd b menga, la yãmb leb n sõng b la ne bũmb wʋsgo sẽn kẽnd ne vɩɩmã toɛ-toɛ wɛɛngã. D tõe n paasa tõnd kaset beene tʋʋm ning yãmb sẽn tʋme n tõog n sõng tẽngã rãmba. Donc tõnd sẽn wa n kẽng be wã, bala tõnd sẽn zĩnd nag-bãgrã n da maan zẽed ne a yaa beoolgã, tõnd tõogame n paam n da Peugeot baas tɩ rẽ tõnd sẽn wa n na n kẽng Gãnzurgã tɩ tõnd tara mobil. Tõnd sẽn tɩ ta Gãnzur bõnd zũngã logtr yit da ka be ay rall neb sẽn wa nebã wãna ne ka laafɩ tɩ tõnd dɩk n kẽng zorgo soa tɩ yaa zorgo bɩ kug-pɛɛla kɩtame tɩ nebã minim tɩ yaa tõnd lebg ambulance. Ned sã n tar ka laafɩ sẽn yaa yel-pakre rall b wa tõnd nengẽ. Tõnd ka be tõnd sẽn ka yik rɛɛr ninga yʋng ninga mengã m tõe n yika naoor a tãabo kẽng wa kug-pɛɛl naoor a yiibu leb wa kẽng zorg vugre ne bãad dãmba wala pag sẽn dat n doge. Rẽ kɩtame tɩ zũng ka tar village ye. Mam sẽn ka kẽn n yʋngo n dɩk bãad n kẽng logtr rɩɩd zorgo bɩ kug-pɛɛle rẽ. Yãmb Peugeot baasã n da yaa ambulance n dɩkd bãad rãmba rogs rãmba. Ah oui, ayo y bar kʋsgo n gei ay d ka paam tɩ tẽngã rãmb bɩ ned ning na n wa be ka n kõ kaset la d mi n bat tɩ yaa tʋʋmd n tʋm tɩ yaa vẽenega tɩ b sũurã yaa noogo. Papa, y tara bõe saglg n tõe n kõ? D mime tɩ kũunã Wẽnnaam sẽn kõ wã, ned fãa tara kũune Wẽnnaam sẽn kõ. Wẽnnaam dɩka yãmb tɩ yaa kʋʋba zẽed maanego tɩ sõng neb wʋsgo nebã taab ka woto. Y tara wala bõe saglg n na n kõ wala tʋm-tʋmdba n dat n goba wala pasteur dãmba tara saglg n na n kõba tɩ bãmb me tõe n tik n kẽng taoor ne tʋʋmdã tɩ tall barka? Y tara wala bõe saglg zĩ-kãngo? Mam sẽn tar soglgo, Wẽnnaam sã n bool tɩ f yaa pasteure, pipi bʋ yɩ ned sẽn tog n sak Wẽnnaam goama, yɩ neda sẽn tog n sak Wẽnnaam goama. Rẽ poore bʋ yɩ neda sẽn na n yɩ ned sẽn nong tʋʋmde, Wẽnnaam tʋʋmdã la yĩngã pʋgẽ me tʋʋmdã. Bala fãa tũuda taaba. Tõnd sã n nong tʋʋmde, Wẽnnaam ningda barka. Bala Wẽnnaam ka ningd bark vɩʋʋgẽ ye. Yãmb sã n ges a Zeezi ne sẽn maan rɩɩbã tɩ neb tusa nuã re wã, yaa yãmb na n yã karen-biisã erreur be. Karen a Zeezi sẽn wa n yet tɩ bao tɩ b kẽng weoogẽ wã, karen-biisã rat ra ligdi sẽn da tõe n da rɩɩbo tɩ b zãan tɩ rɩ, la karen-biisã ka tags yẽ yell ye. B yikame bala n sib ligdã n kẽng weoogã nug zaala. Dall yella sẽn wa n tɩ lebg pakrã, a Zeezi wa n data bũmb sẽn na n maan bõn-bãnde tɩ nebã paam n dɩ. Wakat kãngã karen-biisã ka tar ye, yɩ tɩ la tɩ yãmb sãn karem zĩisã naasã fãa, yãmb mikdame tɩ yɩ tɩ la tɩ b kẽ nebã sʋka n bool ãnna n tar dɩɩbo, ãnna n tar dɩɩbo, tɩ biigã ye wa yeel tɩ yẽ n tare bura nu ne zĩmã yiibu, tɩ b reeg n na n tɩ kɩs a Zeezi, t'a Zeezi yaa n dɩk yẽ soaba n tik n ning barka tɩ rɩɩbã madge tɩ neb sẽn ta tusa nu ne zakre tɩ pa tɩ kell tɩ b wʋke. Sãn le wa paamame, tõnd sãn le gese, tõnd mikame tɩ rɩɩbã nebã sẽn wa n dɩ n sɛ wã, rɩɩbã sẽn sã yã karen-biisã rat n loog n basame. T'a Zeezi yeele tɩ b lebg n wuk rɩ-persã fãa sẽn manegã, tɩ b lebg n dɩka raka n dɩka raka peo 17. Yãmb mi tɩ ra yaa bõn-kãsenga la karen-biisã ra na n bas tɩ sal-n-saasã yẽ re bala. La Zeezi sẽn yet tɩ b wʋk tɩ b wʋkã peo 17. Tõnd sãn tare bur peo 17 rũndã, a me t'a ligd ka maana ye. Rẽ wã Wẽnnaam sã n le kõdme bɩ d kogle la da bas tɩ sãam ye, tɩ Wẽnnaam datame tɩ tõnd sak bãmba la d tʋme, tɩ d sã n tʋme. A Pol la sẽn da yeel bala tɩ yẽ a Polle yẽ n tʋmda n na n sõnga menga la a sõng neb a taaba. Tõnd yaa karen-saamdãmbã, tõnd togame n tõog n tʋm n sõng neb a taaba, ka tõnd menga bal ye, sõng neb a taaba. La tõnd sã n ka tʋme, ned me tara la kõ wa ka tar sẽn na n kõ bõe. La tõnd sã n tʋme, Wẽnnaam na n ninga barka tɩ loogẽ n madg fãa gilli a Zeezi maasem yĩnga. Amina. Bɩ bark wʋsgo d sõsga sɛɛm la bala. Mama, tags bʋg n ket tɩ sũurẽ yẽnd dat n yis goamã yẽ ka tõe n sakoe, la tara bõe tagsg n tõe n kõ rãmb nins sẽn get yãmb la b kelgd yãmb wakat kõnga wã? Tõnd tagsgã yaa tɩ neb nins n kelgd tõndã sã n yaa tɩ b yaa Zeezi tẽedba, bɩ ned fãa nang pãnga tɩ Wẽnnaam sẽn puk fo nina n tees bũmb ning tɩ fo maan bãmb yʋʋrã yĩnga, bɩ fo kɩt tɩ yẽ yɩ fo pipi bũmb fo vɩɩmã pʋgẽ. Sã n rẽ, Wẽnnaam na n yãag f lame la f na n tõogame a Zeezi maasem yĩnga. Amina. Tõnd mim tɩ yãmb zãad baaba yãmb sõngb la Wẽnnaam tʋʋmdã pʋga, la d rat n bãnga bũmb bilfu yãmb zãabr pʋga. A papa nonga bõe rɩɩb la yãmb sẽn kõt tɩ b rɩ ket n tar pãn woto la b nonga bãmb b rɩ nongrã la tõnd dat n Yaa rɩ nongrã, a papa ka tũus dɩɩb ye. Awa. Pa ka tʋlg n tũus dɩɩb woto ye. Bala mam soka ya rũndã tõnd rɩɩba d yetame tɩ noomame la a pa sõngd wʋsg ye. Donc rẽ wã la tõnd nong n bãnga yãmb kõta bãmb yaa bõe rɩɩb la b nonga tɩ pãngã ket n mim tɩ Wẽnnaam sɩɩga yãasdb lame n yei Wẽnnaam belmã bee b vɩɩmã pʋga, la yãmb zãabã me tara pãnga. Tɩ yaa tõnd moor ye bala ãmb moe sagbo yãmb sãn b zẽed yaa noog bala, b ka yak tɩ zẽ-kãngã ye yaa noogo, zẽdã sã yaa noog bala, yãmb sãn moe b rɩtame, yãmb me le rʋ wĩne zẽed tɩ b zẽedã yaa noog bala, b rɩtame. Kõom feerda mak bala. Yẽ soaba sãn ka rũndã wã yaa wakat n da be tɩ yẽ ka tõe n paam zĩig pʋgẽ woto naana la a Zeezi Kirist maasem yĩnga rũndã wã sãn data yẽ ka kongre. N ges koe bɩ bark wʋsgo. B goma yɩ-kãadmã bark yelle tõnd nong n bãngame yãmb kãadmã pʋga, Wẽnnaam barkã pʋga, Wẽnnaam kõ la kam n ta wãna. Y sã n kõt kambã sõore tara, Wẽnnaam kõ la yagense bɩ yagn tʋbra gẽese, d nong n bãnga Wẽnnaam barka, Wẽnnaam sẽn kõ kamb sõore. Kamba yopoe. Mam piig la yoobe. Kamba yopoe, yagens piig la a yoobe, tʋbra gẽes beem bɩ bãmb nan ka be ayo. Wẽnna wa neba la yɩ tao-tao tɩ bark Wẽnnaam, Wẽnna sõnge n gei. Aya papa, d ka mi la yaa yɛla sok n ka ta tɩ yãmb dat ta tɩ tõm data sogsd ninsã yaa wala. D ka mi la bũmb sã n ket n tɩ rat n paas Wẽnnaam nebã sõmd yĩnga, d kelgda yãmb. Tõnd sẽn dat tɩ nebã bãnge. Bala m ratame tɩ y paas zĩiga yembrã, bala yãmb yɩ soolmã ligd gũuda, yãmb yɩ soolmã taoor soaba, zorg soolmã la d mim tɩ tʋʋm kãens pʋgẽ zu-loees ka tõe n kong ye. La y sẽn zã soolmã yã Wẽnnaam barka, Wẽnnaam sẽn tũnu yãmb me tɩ bũmb wʋsg tõog n pa manega zorg soolmã, y tõe n kõt la kaset beene sẽn dengd baasgo. Yãmb mim tɩ ned sã n na n kɩs f meng kaseto a ka naana ye. Mam yɩ mam n tall naam ning fãa soolmã pʋga, maam wa n bas m doore, mam yɩ tɩ zoe wã. Nebã ra ka rat yãmb bas. Nebã ra maam wa n kose tɩ b basma tɩ sã tɩ ka yɩ naana ye, la mam da yãkɛ bala basame. N le wa ta soolmẽ wã me, maam n le yãk yam m toore n base tɩ bala mam menga togsgẽ wã, ned ka tog n dɩ naam n kaoose. Ned sã n dɩ naam n kaoose, a yʋʋr wat n sãamame. La fo sã n dɩ naam tɩ nebã wa rat f tɩ f loog wakat kãnga, fo yʋʋra ka sãamde. La fo sã n dɩ naam meng tɩ nebã wa rat naamã n kongdẽ tɩ lebgda yɛl wʋsgo, rẽ kɩtame tɩ mam sẽn kẽ naam ning pʋg fãa, mam sã n wa tas n ta yʋʋm piiga, mam kotame n base tɩ yell ka bee ye, tɩ nebã fãa sũur ka noome ye. La m tẽedame tɩ yaa sõm n yɩɩda fo sẽn na n wa basd naam tɩ nebã yaa tõnd paam tɩ wã loog d paam d menga, tõnd paam tɩ wã loog d paam d menga. Sã n wa yaa woto, yẽ ka burkin tʋʋm. Ok, ayo, y bark wʋsgo tɩ d mim tɩ a tʋʋmdã yẽ ka tõe n zã tɩ zu-loees ka zĩnd ye. La mim tɩ baa tẽebã vɩɩm pʋgẽ y sɛka wala zu-loees tɩ yaa Wẽnnaam nugu, sãn ka rẽ tɩ ra ka na n yɩ nanga ye. Y yã bõn-kõngo, y yã Wẽnnaam gũudum bõn-kõng me tara kaset be bilfr bɩ n tõe n kõdo tẽebã magsã pʋga, tẽebã vɩɩm pʋga. Est ce que zu-loe bʋg n zĩnd tɩ Wẽnda ra na n yɩ toog tɩ Wẽnnaam yolse? Mam nengẽ mam pa tolg n paam zu-loees boto ye. Zu-loees ning fãa mam sẽn mi n paamã, mam tagsdame tɩ baa sẽn ka tʋmd Wẽnnaam tʋʋmdã me paamda zu-loe-kãense. Tɩ mam ra rɩk taar n ning Wẽnnaam tʋʋmdã ye. M ka mi sã n wʋmda mam togsga ye. Tõnd mi wa rɩka yẽnd ninga n yetɩ yaa tẽebã makre. La baa sẽn ka tẽedbã me paamda yɛl bãmba. Sã n tẽege a yʋʋm bus la tõnd sẽn da wat tɩ mobila ra na n tab tõndã. Naam ning sẽn looga woto wã, a poorẽ soaba vota karen-saam-dãmbã sẽn ka vot 19 ans la sẽn poorẽ soaba mi 17 ans, 16 ans, yɛla tõnd da wat tɩ. Tõnd yika me n wat tigmã, tõnd sẽn wa n loog kugrã, tõnd segda remorke. Tõnd sẽn segd remorkã, sɩ-tɛgne n dat n dubl remorkã. Yaa zĩig sora sẽn min tɩ yaa zõtg zĩig ninga t'a sẽn tɩɩsa tõnd bala tɩ tõnd mam la sẽn ka minim kẽnd wʋsg ra kẽnda 60 et 70. Mam kell n tɩ sɩɩr sora woto n yaase n mum nini bala m da muma nina bala ay tɩ sẽn wa n yaa bũmb ning bala la tõnd wa wʋm bũmb tõnd wa wʋm kũm tõnd wʋm kũm wã tõnd sẽn siga mikame tɩ remorkã ne citerne n fõ taaba tɩ remorkã fiuugã yiibu t'a karsiirã wa tɩ reg bokã pʋga t'a a rũrãmbã ket n bilemde tɩ yã wã me tɩ yã halka la ka tol n sɩɩs tõnd ye tõnd mi t'a ara yaa zu-loɛɛg n kõ ne yãmb fãa Yaa sɩda. La sã yaa La Wẽnnaam tẽegã pãng. Wẽnnaam tẽegã pãng nugu tõnd meng sẽn siga tõnd ka mi sẽn maan to-to tɩ mobillã ka tar tõnda ye ãnda tẽes tõnd to-to la yɛl wʋsg beeme n yaa woto n kɩt tɩ m yet tɩ ay la kẽer me sega woto tɩ kell n tũ neb yõore. Yaa woto. Tõnd ka tõe n yeel tɩ yɩɩ tõnd n ya bõe ayo yaa Wẽnnaam n maan tõnd zu-noog bala Yaa woto. tɩ mobillã ka tar tõnd ye ka rɩ kẽer nin ka ta woto tɩ wa ne yelle la yɛl buudã woto zĩndame la tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka Wẽnnaam sẽn yãa tõndo pʋʋsda zõrg soolmã rãmb barka b sẽn yãa tõnd tʋʋmdã pʋga pʋʋsda m pagã barka bala yẽ yãa maam tʋʋmã fãa sã yaa Wẽnnaam tʋʋmdẽ wã sã n yaa yĩngã tʋʋmdẽ wã yaa yẽ yãa maam la m pʋʋsd m kambã barka bãmb me yãaga maam b sẽn n zĩ woto wã ay b ka tol n ning maam yãnde ne yell baa yembre ye rẽ wã pʋʋsdb la barka b fãa sẽn yãag maamã yĩnga pʋʋsda laoongã barka laoong kãsengã bãmb me yãaga maam tʋʋmdã pʋga bala b dɩka maam n kẽes tʋʋm wʋsg pʋga tɩ mam me sõng n tʋm yaa bãmb yãagr yĩnga rẽ wã mam pʋʋsda nebã fãa barka mam sẽn mi b rãmbã la sẽn mi maam fãa pʋʋsda b fãa barka b sẽn yãag maam tʋʋmdã tɩ ta rũndã wã yĩnga bɩ Wẽnnaam yʋʋr paam waoogre a Zeezi maasem yĩnga. Tɩ yaa sẽn sɩng yʋʋm 190 1960 la yãmb dɩk vɩɩmã n kõ a Zoezi Wẽnnaam yãagame n gu yãmb hal tɩ ta woto y maana Wẽnnaam tʋʋmda y kẽeda vʋʋsg sull pʋga y pʋʋsa Wẽnnaam barka la d mime tɩ bark pʋʋsg ka tõe n sa ye ayo y sũ-noog ket yaa bõe y sẽn pʋʋsd Wẽnnaam barka b yãagra la buud me yĩnga d sõsga saa woto. Ay bark pʋʋsgẽ wã yaa yãmb sãn ges tõnd sebrã zugu tõnd gʋlsame tɩ yaa bark pʋʋsgo 59 mariage 94 Wẽnnaam tʋʋmdã n kell n tɩg n baas ne retraite tõnd mariage 59 sẽn kẽ Wẽnnaam tʋʋmdã 94 tõnd mariaasã tõnd ka tol n paam zu-loe tɩ ned wa kos tõnd sugre a tɩ ta tõnd n zĩ woto Wẽnnaam tʋʋmdã me raar ka zĩnd tɩ karen-saam-dãmb tigis tõnd n yet tɩ Wẽnnaam tʋʋmdã pʋga tõnd maana woto sẽn ka segd ye rẽ d mime tɩ ka tõnd ye yaa Wẽnnaam sẽn yaa Wẽnnaamã yĩnga ralla tõnd gil waoogrã fãa tɩ yaa rẽ n kɩt n bool nebã le 15 février wã tɩ wa tɩ d naag taaba n pʋʋs Wẽnnaam barka bala tõnd d yiibã noorã me n ka sek tɩ pʋʋs Wẽnnaam bark ye tɩ tõnd kot n tɩ nebã fãa neb sãn ta kob-n sɩɩ kob-n tã kob-n naas kob-n nu n daba tusri n naag taab n na n pʋʋs Wẽnnaam barka ne neb n yiib n na n pʋʋs pa yembre yaa woto n kɩt d d maan kibsã. Bark wʋsgo ka nan la vɩɩm koɛɛg wa n sõsa ne yãmba sõs kõnga Burkina Faso wen-vɩɩsã naasã fãa na geta yãmba la b kelgd yãmb saglsa la tʋʋmdã sɩngre kaseta hal tɩ ta woto rẽ y tagsg be sũ-noogo ne tʋʋm kõnga y sẽn na n wa n bas ne kamb la yagense tags bilfu sẽn tar sẽn tõe n kẽ ne sõs kõnga yaa bʋgɔ tɩ d sõsgã sɛ. Sãn ka d bak m yeela yãmb tɩ sẽn kɩt tɩ mam kẽng zũngã yaa tɩ pak wẽnd-doogo la tog nebã a Zeezi koɛɛga zũngã zũng village rãmbã zak ka be tõnd sẽn ka tall ned tɩ kẽ n togs a Zeezi koɛɛg ye zak ka be tõnd sẽn ka tall neba tɩ b kẽ zakã pʋga n togs a Zeezi koɛɛg ye zũng sẽn tɩg n yaa bũmb ning rũ-noome b. Sã n gom ne zũng développement yelle bɩ a yidgr yelle, raar bɩ b wa tɩ yeel tɩ tã n koeem bãmba yaa karen-saambã Eli wa ne tɩ b naagame. Yaa woto. Rẽ wã pʋʋsda Wẽnnaam barka, Wẽnnaam sẽn sõng tɩ yɩ woto wã yĩnga. Bãmb koɛɛ fãa yaa Wẽnnaam bark pʋʋsg ka tar sẽn na n yeel bũmb a to n tɩ paase. Wẽnnaam dee waoogre a Zeezi maasem yĩnga la d na n tɩka sõsga ka rũnnã tɩ Wẽnnaamã sakɛ papa d na d ket n tõe n wa n pẽnegame tɩ d paamda sagl sẽn na n yãa la sõngdo tẽebã vɩɩm pʋga. Mama, d pʋʋs la barka tɩ tõnd sẽn pẽneg yãmb dũnna wã Canal Vɩɩm Koɛɛ Gɛtba pagb la raopa paama sõngre tɩ sagls la yãmb yiisi tɩ na n sõng la yãagdo d tẽebã vɩɩm pʋga. Bɩ Wẽnnaam tong yʋʋmã tɩ d kell n paam sagl bãmba a Zeezi maasem yĩnga, amina. Canal Vɩɩm Koɛɛ Gɛtba, d pʋʋsa yãmb rãag wʋsgo wakat ninga sẽn dɩke tɩ d paam sõs-kõngã sẽn yaa kaset vẽnega sõsga Canal Vɩɩm Koɛɛ sẽn kõt yãmba. Yaa sũ-no-kãsenga tɩ d bãng tɩ yãmb yaa wʋsgo n nong sõs-kõnga y wʋsg kõta kaseto sõsga sẽn sõngd yãmb ne bũmb ninga. Tõnd kotame tɩ Wẽnnaam sake tɩ yãmb ned kam fãa yembre yembre paam barka la sõngre sõs-kõnga Canal Vɩɩm Koɛɛ sẽn kõt yãmba. Rẽ Wẽnna ning yãmb fãa sẽn yaa gɛtb la kelgd barka. D na n kella n pʋʋsa d équipe technique sẽn yaa sẽn zõk longɛɛra la sẽn tõg b masin dãmba tɩ fãa yɩ yʋma tɩ yãmb sũur yɩ noogo. Wẽnnaam kõd wakat a to.